faut le retourner de l'autre sens. Ouais. Il faut le mettre debout, c'est ça. Ah oui, exact. J'ai pas vu que quelqu'un changeait l'image. Comment elle est là? Ça, vers le bas. Comme ça là-bas? Ouais. Ça. Comme ça en fait. Sur le dos. C'est bon. On redémarre l'appareil. Il faut redémarrer de derrière là. Ah, t'as vu, ça,